Bisa enggak? Misal apa tuh, misalnya berapa banyak orang bisa dapat duit 1 juta. Apa itu? Misal misalkan orang Aman. orang apa tuh banyak dia antar duit 10 juta. Benar lah. Panas pada panas na badan natin. Enggak. Hah? Oke, ada bikin YouTube. Lemas sudah. Diam bapak tuh. Diam.
Hah? Buka video deh. Hah? Panas muka dulu kayak. Panas ya muka. Coba. Wow, ada panas.